Dotarliśmy w końcu do Mosznej, a za mną jeden ze najpiękniejszych pałaców na całym Śląsku. Hier sind wir gerade in Rasselwitz und wie man sieht, ist das auch ein wunderschönes Denkmal vom Ersten und vom Zweiten Weltkrieg. Oberschlesien ist mein Liebeshaar. Witamy Was Roztomili ze gminy Klein-Strelic, Szczeleczki. Tutaj dzisiaj mamy taki ekstra tajlik. Jest ze mną Andreas, na Einladung Andreasa, że tu przyjechał. Andreas mieszka na co dzień w Niemcach, no ale jego ojce pochodzą z Górnego Śląska. Andreas teraz wam coś grzeknie, on poradzi godać też po śląsku, no ale całki tajlik będzie okrom teroski godał po niemiecku. Servus, ja hier Andreas. Ja mieszkam w RFN w NRW, Nordrhein-Westfalia. Ja należę na Śląsku do mniejszości niemieckiej, DFK, jak widać, Katowic, nie? A przodkowie moje są, ogólnie całe przodkowie są z Katowic, a moja uroma była z z Ostraut, a się wychowała w Karwin-Freistadt. A ja jest znany jeszcze bez tym Janu, Ostdeutsch Latino, niektóre Ślązoki mnie już znają. Niekiedy można nie, troszkę więcej, mam nadzieję, i ustawicie lajka, nie? I jeszcze mam Geschäft, chcę robić Werbung, Entschuldigung. Mam taki Geschäft w internecie, się mianuje Ostdeutscher Heimatladen i tam robię takie treski, albo inne rozmaite Sachen z takimi starymi niemieckimi sortnymi symbolami, albo emblema, albo takie coś, nie? Jak widzieć. I my są dzisiaj w gemeinde Klein-Strelic, bo mój ochem, to jest onkel, się hajtną z babą, która pochodzi tutaj z Klein-Strelic i mu familią. Oni tutaj są. I dzisiaj ja chcę się obejrzeć ta gemeinde, jak ona wygląda. I mi się fest podoba, bo jeszcze widać tu, że bardzo jest dużo po niemiecku, nie? I flegują jeszcze ta mniejszość niemiecka jeszcze fleguje tu te budniki, Gebäude i te domy. Jo, i to jest fest wichtig i gut i mi się podoba. Andreas, jeszcze chciałżeś powiedzieć, bo wtedy żeś ty zapomniał drugi raz, to a ja jest we Vereine, Peter Langer jest mój szef, to jest mój Vereina, jeszcze inne takie Sachen, ne? I DFK i to wszystko musi być. Genau, danke Sebastian. Szczeleczki, po niemiecku Klein-Strelic, to gmina wiejsko w wykrysie krapkowskim, w której kwateruje kole 7,5 tysiąca person. Place te wspomniano w dokumentach po raz pierwszy we szczednich stoleciach. Same Szczeleczki we XIII stoleciu. Szczeleczki chcą mieć prawa miejskie i to się stanie już na bezrok, bo latość będą rozprawiać z hulitego. Klein-Strelic prawa miejskie miało już w latach 1327-1742. Do gminy przynależą wsie Szczeleczki, Klein-Strelic, Dobro, Dobrał, Dziedzice, Zetrzyc, Komorniki, Komornik, Kujawy, Kujał, Łowkowice, Lobkowic, Moszna, Moszyn, Pisarzowice, Schreibersdorf, Racławice, Rasselwitz, Smolarnia, Perśhyte, Ścigów, Szigał, Wawrzyńcowice, Lorenzdorf i Zielino, Celin. Place te historycznie leżą na ziemi prudnickiej. Autochtony na co dzień gadają tutaj po niemiecku i po śląsku, w dialekcie prudnickim. Większość tego placu przynależy do skupiny harwowej Podlesiołków, Mietlołży, jest też skupina Klocołży. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 26% personów kwaterujących w wykrysie krapkowskim zadeklarowało śląską narodowość. Według wyników z 2002 18% personów zadeklarowało tutaj niemiecką narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 87% pomieszkańców największej miejscowości, to je Klein-Strelic, welowało za Niemcami. Toż nie ino miasta w większości welowały za Niemcami. Place te zostały w Reichu w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 100 km na zachód od Katowic. A nasza rajza dzisiaj napoczynamy od dorfu Dobro. Herzlich willkommen in der Gemeinde Dobrau.
Das ist eine Ortschaft in der Gemeinde Kleinstrelitz. Die gehört dazu. Und wir möchten uns heute die Gemeinde allgemein ansehen. Und heute sind wir in Dobrau. Und hier sehen wir das Denkmal für die Verstorbenen des Ersten und Zweiten Weltkrieges in den Jahren 1914 und 18 und 1939 und 1945. We Dobrej mamy neogotycki kościół pod wezwaniem Jana Chrzciciela z 1867 roku. Piękny, ze kamienia i cegły. Wszystko to jest zadbane. I Kirchhof. Pierwszy kościół był tu już w 1302 roku, no ale drzewiany. Mamy tu też fajniste Denkmale, a o tym posprawiał wam Andreas. So, wir sind hier gerade an der St. Johanneskirche in Dobrau und wir stehen am Soldatendenkmal, am Denkmal, das zu Ehren der verstorbenen deutschen Soldaten des Zweiten Weltkrieges errichtet worden ist. Und auf diesem Denkmal sieht man die Namen der Verstorbenen sowie die Geburtsdaten und die Sterbedaten aufgelistet. Und so wie man wunderbar sehen kann, haben auch einige Angehörige der Gemeinde dieser Soldaten gedacht und vor diesem Denkmal diese Gedenksteine hingelegt mit deutschen Inschriften, was ich sehr schön finde und wichtig. Hier stehen wir gerade von der Familiengruft der Familie des Grafen von Seer-Tosche. Hier stehen wir am Grabe von Olga, Gräfin von Seer-Toss. Das wird wahrscheinlich die Gemahlin des Grafen von Toss gewesen sein, die als von Stachwitz geboren wurde und hier verstorben ist, an der Kirche zu Dobrau. Und sie hat diese ganze Kirche, die Sie hier sehen können, gestiftet. We Dobrej mamy też pałac z 1720 roku, przebudowany w połowie XIX stulecia w stylu neogotyckim. Dzisiaj w rękach prywatnych widzimy, trwa tu remont, a był to pałac do familii Zeher-Tost. Pałac otacza srogi park, a tutaj mamy neogotyckie mauzoleum z 1882 roku do wanielików z familii Zeher-Tost. Willkommen in der Gemeinde Komornik oder auch Kammersfeld genannt. Hier stehen wir gerade an der Kirche und stehen vor der Gedenktafel für die gefallenen Soldaten des Zweiten Weltkrieges. Dotarliśmy do Pisarzowic, Schreibersdorf, a za nami kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Pierwszy kościół stał już tu we XIII stuleciu pod wezwaniem Świętej Trójcy. Ten kościół gotycki pochodzi ze XIV stulecia, te niektóre elementy są. Jest też częściowo renesansowy, częściowo barokowy, remontowany we XVIII stuleciu, we połowie XIX i połowie XX stulecia. Rań w kościele mamy nagrabno plata z 1580 roku, nieskoro renesansowo, właściciela Pisarzowic Schreibersdorf i starosty opolskiego Mikołaja Leschoty. Plata, no i rzeźba. Hier sind wir gerade am Denkmale für den Ersten und den Zweiten Weltkrieg. Und dieses Denkmal ist gestiftet worden, um der Soldaten beider Weltkriege zu gedenken. Zu der linken Seite sieht man die Soldaten des Ersten Weltkrieges und auf der Tafel auf der rechten Seite beginnt die Benennung der verstorbenen Soldaten des Zweiten Weltkrieges. W Dorfie mamy też pałac z połowy XVIII stulecia w stylu nieskoro barokowym. Kiedyś przynależał on do familii Opersdorfów. Tu pomieszkiwały wdowy z tej familii. Teraz prywatna persona to przejęła. Ktoś tam je, bo my widzieli, no i jest to remontowane. Mam nadzieję, co będzie to tak piękne, jako kiedyś. We Łowkowicach Lobkowic mamy wietrok niderlandzki z 1868 roku. Fungował on jako młyn do 1936 roku. W 90 latach XX stulecia wyremontowany i dzisiaj mamy tu bar. Jest to jedyny zachowany na zachodzie Górnego Śląska taki wietrok niderlandzki. Kiedyś było ich tu więcej, no ale niestety ino jeden się ostał
Pięknie to wygląda, piękny landschaft. Niestety na razie zawrzyte, no ale zaroski mają odewrzeć chyba o trzeciej. Hier stehen wir am Ehrenmal für die verstorbenen, gefallenen Soldaten des Zweiten Weltkrieges in der Gemeinde Lobkowitz. Po drodze trafiliśmy na takie tu Tomala autocentrum i obejrzyjcie, amerykańskie jakieś. Tam mamy Mercedesa, tam jeszcze mamy Volkswageny busy. Piękne to jest, naprawdę. Nie wiem genau w jakim dorfie my są, bo to roztomajcie pisali. Dotarliśmy w końcu, bez takie pola jechaliśmy. Kompleks Pomuński, to był kiedyś młyn. Amerykan to mianują. W połowie XIX stulecia przebudowano wcześniejszy budynek. No dzisiaj richtig ruina. A fajniste by to było, kiedy było to zadbać trochę. Dotarliśmy do Szczeleczek w końcu, Klein Strelitz. Hajają się o to, co by być miastem. Latoś będą konsultacje, no bo richtig wygląda to. Mamy fajnisty amt, mamy ring. Ale obejrzyjcie te chałupy. Właśnie to na zachodzie Górnego Śląska tak wygląda i mi się to fest podoba, gdyż te chałupy mają 100 i więcej lat. To jest ta kwintesencja tych placów. W 1848 roku narodził się tutaj Karlik Pistulka. Umrzył w 1875 w Ratibor albo w Bojten, w Hereszcie. To był taki śląski Robin Hood albo śląski Janosik. Był chycony, wydany od swojej lipsty i skazano go na śmierć. Jednakoż zamieniono ta strofa na dożywocie i bez to tam umrzył. Na początku XX stulecia woskowe figury jego i Eliasza były eksponowane w Berlinie na Unter den Linden. Arthur Klose, który pochodził tutaj z Kleinstrelitz i wyemigrował, niemiecki artysta szrajbnął komiks dwugodkowy po polsku i po niemiecku na temat pistulki. Andreas tu był w Geschäfcie, kupił Wasser und Saft, ja? Genau. Tak się to po niemiecku mianuje, ja? Ja, das ist Sok. ein Saft. No i go dał po niemiecku, no i baba mu odpowiedziała po niemiecku, nie wszystko poradziła, no ale tu widzimy, co richtig, nie ma z tym problemu. Also die Dame hat mich schon richtig verstanden. Also das hat er jetzt ein bisschen falsch mitbekommen. Auf jeden Fall hat die alles verstanden. Nur ist sie das wahrscheinlich nicht gewohnt, in der deutschen Sprache zu antworten. Und deswegen muss man öfter vorbeikommen und die Leute so ein bisschen, ja, dazu bewegen, Deutsch zu sprechen. Weil wenn die Sprache, nur wenn die Sprache auch benutzt wird, dann wird sie auch gelebt. Ist doch Deutsch, ne? Nein. Nein? Oder willst du Deutsch sprechen? Ja, ich verstehe alles. Jetzt gut, bei dir sind viele Deutsche, ne? Ja. Nein, willst du Deutsch nicht mehr? Nein. Da sind sie nicht von hier. Ja, ich bin von hier, aber ich gehöre nicht. Ja, aber hier sind doch, da ist doch schon von Deutsch. Genau. Ja, dann sind sie aber auch nicht lange hier, oder? Weil ihre Familie Vorfahren. Ja, ich komme aus hier. Ja, dann sind sie auch von Deutschen wieder. Normal. Ja, noch, aber ja, noch kann Ja. es sein, ja. Ja, ist so. Wir sind alle Deutsche von Schleswig. Nee, ich komme aus Katowice. Mein Onkel hat jetzt eine Frau geheiratet. In Portugal. Polski. Nein, aus Schleswig. Mieszkacie w Niemczech. Kamerad mieszkał w Niemcach, a ja mieszkam w Łaziskach Górnych. Wir wohnen alle in Deutschland. Das ist Ostdeutschland. Przyjechali, Do Wiedźmy. no, porajzować. Genau. Wir reisen und gucken uns die ganzen Dörfer an. Dobrze, tu jakiś test, tu mi po niemiecku, ty po polsku, ty Ja po śląsku, ja po No ja też polskiego, po... ja po śląsku Dobra, ja będzie też po teraz. śląsku. Ja też po śląsku, jak Po wiecie. polsku, że nic nie będzie. Ich wollte die Leute Nie einfach. no, żeby inny akcent. Wy macie inny dialekt, bo na zachodzie, a my na wschodzie macie te o, nie, yo, Yo, go, go. Macie tak mówią, tam na wschodzie nie. A inaczej. Mamy tu też nieskoro barokowy kościół pod wezwaniem świętego Martina z połowy XVIII stulecia. Farność była tu już we XIV stuleciu.
Ich hatt einen Kameraden, einen besseren findest du nicht. Die Trommel schlug zum Streite, er ging an meiner Seite, im gleichen Schritt und Tritt, im gleichen Schritt und Tritt. Hier sind wir gerade in Rasselwitz und wie man sieht, ist das auch ein wunderschönes Denkmal vom Ersten und vom Zweiten Weltkrieg für die gefallenen Soldaten. Und man sieht, wie das wunderschön gepflegt ist und ich würde mir das so gerne wünschen, dass das in ganz Schlesien so gemacht und praktiziert wird, wo die Schlesier leben. Und dass alle Schlesier aus der Bundesrepublik, die lade euch alle nochmal ein, persönlich euch im Oppelner Schlesien umzusehen, in den Dörfern, wo diese Denkmäler sind und persönlich hier hinzukommen und eurer Vorfahren zu gedenken. Weil auch ihr habt Wurzeln, die hier liegen, in diesen Dörfern, in dieser Region, in diesem Gebiet Oberschlesien. Und deswegen solltet ihr das Herz haben, für eure eigenen Vorfahren da zu sein und ihrer zu gedenken und nicht euch belügen zu lassen und den fremden polnischen Lügen zu glauben, dass ihr Polen seid oder dass ihr irgendwelche polnischen Vorfahren hättet oder so, weil diese Powstańcy waren, das waren keine Schlesier, das waren fremde Leute, die nach Schlesien eingedrungen sind in den 20er Jahren und das Schlesien völlig zerstört haben. Das müsst ihr euch mal ansehen. Diese sogenannten Aufständler, diese Powstańcy haben Schlesien zerstört und kaputt gemacht. Sie haben das nicht aufgebaut. Und deswegen sind das nicht unsere Vorfahren, sondern fremde Leute. Zerstörer Schlesiens. Weil die wahren Schlesier sind hier, die Deutschen, die im Selbstschutz gekämpft haben gegen diese Eindringlinge, die im Ersten und Zweiten Weltkrieg auch gekämpft haben. Das sind unsere Vorfahren. Danke. Also hier sind wir an, ja, wie soll ich das sagen, an einem Denkmal der Schande angekommen, sag ich mal, weil, ja, diese sogenannten Powstańcy, ne, also wo die alle herkamen, wissen wir, also nicht aus Schlesien, sondern aus irgendwo, keine Ahnung wo. Und irgend so ein Verrückter hat sich da verehrt, man sieht ja den deutschen Namen Will, aber naja, so ist es halt, ne. Und ja, man sieht, dass zum Glück, sag ich mal, die Leute hier vernünftig sind und ein bisschen Verstand im Kopf haben. Und vielleicht irgend so ein Spinner, der keine Ahnung hat, da irgendeine Kerze hingestellt hat. Warum auch immer, warum man überhaupt solche Leute gedenken sollte. Was haben diese Leute schon Ehrenhaftes getan? Also ne, Mörder und Banditen, ja okay. Aber okay, der Name passt natürlich, der Vorname ganz rechts dazu, sehr gut. Und das sind alles für mich. Kasper. Sumy we wsi Kujawy, a za mną Kościół Świętej Trójcy ze XVI stulecia. So, hier sind wir gerade in Kujau am Denkmal für die Verstorbenen des Ersten und Zweiten Weltkrieges. Und wie man sieht, wird auch hier sehr schön diese Grabstätte oder diese Gedenkstätte gepflegt, wie man das sieht. Und das finde ich sehr wichtig, wie ich schon oft betont habe, dass es auch so gemacht wird und weitergeführt wird. Und das soll ein Symbolbild für alle Schlesier sein und uns alle dazu auffordern, das den Menschen gleich zu tun, die das an diesen Orten, wie zum Beispiel in Kuja, auch machen. Przy kościele, przy tym Denkmalu mamy jeszcze pałac z XIX stulecia. Dzisiaj w rękach prywatnych widzę, że no, można tu nawet wleźć. Tu jest rozwalone, bez ten płot i tam obejrzymy, co tam rajnie. Die Eisenfaust am Lanzenschaft, die Zügel in der Linken, so sprengt des Reiches Ritterschaft und ihre Schwerter blinken. Heya, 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 und die Dotarliśmy w końcu do Mosznej, a za mną jeden ze najpiękniejszych pałaców na całym Śląsku. Urzekł tu ostatnio w 2017 roku, nocował urzekł tu, tam w tym turmie, w izbie.
Miłożek tu zaręczyny. Pozdrowiam moja baba Weronika, której dzisiaj ze mną nie ma, która wachuje bajtla. Pozdrowiam Cię, Weronika. Pozdrowiam mojego bajtla Bruno, którego jeszcze z nami nie było. Jeszcze my nie myśleli o czymś takim. Słuchajcie, to by można zrobić całki tajlik tutaj o tym pałacu, no ale najlepiej, co by mnie ktoś zaprosił. Dzisiaj już naprawdę też nie mamy czasu, ten film musiałby trwać godzina i no tak krótko żegnam wam, co tu jest. Od średnich stoleciów był tu drzewiany zamek. Nie skorzej tutaj po szczotku barokowy pałac. W 1866 roku kupił go Hubert von Tille-Winkler. Pod koniec XIX stulecia zamek gorął, ten pałac, i odbudował go we sznicie neobarokowym szczodek. Dobudował w XIX stuleciu ta neogotycko tajla, no i na początku XX stulecia tajla neorenesansowo. Dzisiaj to jest pałac eklektyczny, wygląda jak pałac, no ale to jest zamek. Do 1945 roku były tu Tille-Winklery. Tam mamy ich graby we parku, bo ten park to jest założenie ogrodu angielskiego. Mamy tu jeszcze stajnie, naprawdę mocka tu tego jest. Mamy tutaj 365 izbów, 99 turmów, a po wojnie w 1945 roku, kiedy przyszły tu Sowiety i Poloki, były tu rozmaite instytucje. Potem we 70 latach sanatorium, we 90 centrum terapii nerwic, a we XXI stuleciu hotel, restauracja, kawiarnia, muzeum. Ja werci się tu przyjechać i werci się zmajstrować osobny film o tym pałacu. Mam nadzieję, co jeszcze kiedyś tu przyjada i taki film szafniemy. Abschlusswort an euch richten, an alle Schlesier. Also erstmal an alle Leute, die Deutsch können und verstehen. Ob die jetzt in der Bundesrepublik Deutschland leben oder Republik Österreich oder egal auf der Welt oder in Schlesien selbst, die deutsche Minderheit. Wenn ihr auf dem Dorf lebt zum Beispiel, wo man Deutsch reden kann, ne, dann sprecht doch einfach Deutsch. Ne, oder wenn ihr in der Bundesrepublik lebt, dann sprecht doch einfach Deutsch miteinander. Ihr müsst ja nicht die polnische Sprache benutzen oder eine andere Sprache. Ne? Also wenn ihr Deutsch könnt, ist meine Bitte an euch, die deutsche Sprache und Kultur zu pflegen. Ne? Und kommt nach Schlesien, geht auf die deutschen Dörfer und schaut es euch an, wie die deutsche und die richtige schlesische Geschichte aussieht. Ne? Und das, was sie euch in der Schule erzählen, das stimmt nicht, das ist eine Lüge. Oder erzählt haben. Jeszcze mam abschlusswort do wszystkich Ślązoków, które nie rozumiem po niemiecku, które żyją tam w tych terenach Katowic, Hindenburg i tam kaj już się nie gory tak Deutsch, nie? Wiecie, według mnie też wy macie też korzenie niemieckie. Nie? I co gadają w szkołach, to nie jest prawda, to nie sztymuje. Nie? I
Kiedy już nie rozumiecie już po niemiecku, bo zakazali po wojnie. Teraz jest Möglichkeit się nauczyć. Są szkoły sprachowe, kiedy idzie się nauczyć po niemiecku. To uczcie się, to jest moja bita do was, się uczyć po niemiecku, się Deutsch nauczyć i potem możecie gadać po niemiecku, nie? I po śląsku też możecie gadać, po śląsku też jest gut, nie? Bo to jest identyfikacja, śląsko identyfikacja, nie? A nie musimy być Polakoma, bo to jest nieprawda. Bo w szkołach oni robią nas za ciula. To nie jest wahr. Nie uwierzcie, nie możecie w to wierzyć, co gadają was w szkole. Albo egal, w to takie coś gadają, nie? Co tego rolę gadają. To jest głupstwo. My nie są Polakoma, my są przede wszystkim Ślązokoma. A herc musi być śląski, nie polski. Ludkowie, dziękuję wam za dzisiaj, dziękuję Andreasowi za ta wspólna rajza i proszę was zaś za tydzień. Chowcie się. Tschüss, auf Wiedersehen.